ចង្រិតញាត់ដុកឌឿចង្រិតនេះមកលោមកលោមកលោ40000ចុយយ៉ាក់ពូនិយាយរំតែឆៅ3គីឡូដល់ពេលជៀនឆ្អិនបានតែ1គីឡូមកនោះអត់លេងអាចឆ្អិននេះមកលោ40000ញាត់តែញាត់តែពងវា40000ហ្នឹងបាទតែ410000នោះណាគេ410000 410000នោះប្រហែល1គីឡូ410000ហ្នឹង410000នោះប្រហែលដុល្លារ35ដុល្លារបើឆ្អិនអស់ឆៃ3គីឡូដល់ពេលជីឆ្អិនបានទៅពងមែនពងមានញ៉ាំតែគេពងវាចឹង1គីឡូហ្នឹងគាត់35ដុល្លារឯងចាបើជីឆ្អិនទៅវាច្រើនឡើយទៅនៅស្ពេចទេកាច់មានពងដល់ខែ2ហ្នឹងអត់ចង់បាន3 4គីឡូអូយអលេងបើខ្លាចវាខាំទេគឺខ្លាចបងកំណាត់អឹមពីអត់ទេអត់ទេខ្លាចផងបើសិនអីគាត់ជំនឿសួរបាទហើយលើនេះជាអើមកដល់គុណសុំពេកទៅខ្ញុំមកដល់ស្គុនកន្លែងនេះកន្លែង88បាទណា88ហើយ88នេះពិសេសណាសัตว์ឯងមានលក់ដែរមើលនេះមានតាមយ៉ារੂឡាបចង្រិតញាត់ញាត់ដុកដឿអត់ញាត់ទេចង្រិតមានចង្រិតមានពងអត់ពេញកប៉ាល់មកអហើយអាចឹង1គីឡូម៉ាន410000នេះវាត្រូវ30ដុល្លារ35ចុះឆៅ1គីឡូមក1គីឡូ100000ហើយនេះមួយប្រមាណមួយម៉ារៀល13.5 អានឹង 13.5 10000ដុល្លារ 13.5 ស្គងឆ្ងាញ់តែនឹងទៅកប៉ាអានឹងកងញ៉ាំអូតើយកកធំវិញណាមកតិចមកពីណាក្នុងលោកម្នាក់បាន4.5ម្នាក់បាន4.10បានមកដល់ឡើងហើយតោះលក់មួយសិនពួកមើលសិន10000 1000 1000អាចដាក់1 3500 30000ចុះ30000 1 3500ចា30000ចុះ5ហើយមកស្ពងណែក្រោមកអូនឹងញាត់ស្អីហ្នឹងញាត់អីហ្នឹងអានេះញាត់អីទាំងអស់ប៉ងធម្មជាតិដល់លោកពូយក10ឲ្យតែ30000ណាអូអត់ទេគាត់នឹងភ្លក់ចាភ្លក់ឲ្យ30000ភ្លក់30000ភ្លក់មួយប្រហែលមួយមកដុល្លារពីងពីងយូអាណាចាទៅទៅដំណងទៅគ្នាទាំងជាមកយូអាណាក្តិតធំអាហ្នឹងអាលើមិនណាខ្ញុំប្រហែលមិនហ្នឹងអានឹងប្រហែលនឹងបោបាត់ហើយនឹងខ្ញុំពេកគេមើលយ៉ាងនេះក៏បានដែរទៀតអើយយ៉ាងណាក៏បានដែរណាក៏បានដែរចាខ្ញុំថានៅដើមដីខ្មែរសុំមិនតែពីងពីងណាគាត់គេចាប់លក់ដែរអាក្តិតប៉ោងហ្នឹងក៏ថាពងច្រើនចាំមានន័យថាកូននឹងក្នុងនឹងច្រើនចឹងស្គីកូនពីងពីងអូមែនទេអូយតាខាងបាត់មើលបងហ្នឹងហ្នឹងអូមែនទេមែនណានេះនេះសិតបង these are eggs these are tarantula $1 each this is caviar បងនិយាយទៅញ៉ាំញ៉ាំទៅដូចអាពងទាក្រហមដូចប្រមន់ពងទាប៉ុណ្ណាក្រហមហ៎ខ្ទិះខ្ទិះអូកដៅជូតមាត់ទៅអើយហើយត្រាជាអានឹងអានឹងមានលុយទៀតមកដល់ឡានទៅពីឯងទៅអស់អូនតែថាចម្រិតពងទៅថាញាត់ដុកឌឿហ៎មួយម៉ានយេយកស្កើទេកុំមើលវាមកតកៃនឹងឆ្ងាញ់ណាស់ចម្រិតពងមកពងមានពងឡ
Ông bữa nó không chồng, bạn là cái hoa. Chị không ở trẻ ta mưa. Lát nó chỉ hơi hiếm như thế thôi. Ừ, đang ở trẻ ở đây, toàn mục ấy. Ai cặp bông ở trẻ, vô ở trẻ. Nâng ai vậy? Ông ấy, rô rương trên bữa này mà cặp bông là trẻ. Cái đã sắp áo ngọt. Xong mục là gì? Bảo quần đi mà cặp bông thèm con nhạc nhạc luôn. Ừ, ở tê. Ê, ở tê. Bị bị ตะกั่วตะกั่วตะกั่วตะกั่วโซดจ้าได้แน่ส่วนนี้สลายนี้ขึ้นดอกสบองจอลําคังตะอ่ะกี่คังอ้าวโอ้ยมาไอ้โอ้ยได้อีอันนี้ไอ้งอก็เลยคํามันเจ๊ล่ะ chừng rất đông, ơi nè chừng rất đông, đặt chân mà không mua, đặt mũ mà mắt ngang, đi cặp lưỡi, đi thay miên phong, đôi cũng sợ chúng anh chẳng biết những cái này nè lương lương cái nè ôi ngọt nè phong ạ mình nhọn có ấy xong sang nhọn trong có ấy cái gì ấy không ta hết vậy phải chuôn mà nó vậy bài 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 không phải là đàn bay đi làm hay là chạy mang chơi không được hơn là đi về ông cứ về nghĩa ta mang chơi rất rất vài tam thôi hôn được chạy nữa ta thuộc sắc luôn gì nhưng mà muốn chơi gì ơi ông không được vài tam thôi ông ai khó ai chơi là miên ai ở con lai chạy nữa mét ba gì ba chơi như vậy nè, ta tên như phải sao vậy? Mày quát thế mày? Ngồi quát á? Mày quát thế? Ui, cười thông thông mày phô sát này, bong bong này mưa, cười phô sát đấy. Bá? Cười phóng ấy? Ồ, bà bong bong mày cười phóng cái này. Mùi màn. Mùi con. Nhà mùi á? Mình chưa chú ai mà bà ai mới khối nhau. Bà ai mới chưa chú ai. Mỗi con này. À không là tôi đâu không nhỉ. Em đó đứng ở bộ mình. Rồi dạ không mà. Không ai đi không ạ. Ui thôn mê bộ. Ui. Con nhằm hả nưng. Khối bố sát không không à. Nhắm mua cháu bớt đi. Lụi cho lụi vậy? Lụi 1 quả phèm. Lụi 1 quả phèm rồi. Chà, bây giờ mà bị kia tình này. Ừ. Tại sao bằng giờ mà? Ừ. Tại sao cái này? Nó bật thịa Cambodia. Bật thịa Cambodia, bật thịa Cambodia, bật thịa Cambodia, nó tui tui cho phần phần con bái nữa. Cambodia là phụ thông mà phụ tui. Ừ. Anh nói là phụ tui, anh nói là phụ thông mà bụi nhỏ nhỏ này bụi bự bự vô nè chà nhá đây là máu luôn đây là má nó là má nó đang chơi này lụa tiền thua lụa mét mà đang thằng thua đó lụa đây này sụp nhà bà tri sao nó đang làm má tụi này bà tri tê là phù lăng lốm như là má bự
Đây kìa này. โอเคโอเคมันน้อยยังแจกไปไอ้ติ๊กอืมเพื่อนยังไม่นะมันมีความแถมแต่ของนี่หมื่นโอ้ยคงจะเอาหรอกได้ครับซ้อมโดงจ้าซ้อมโดงซ้อมโดงนักโดงน่ะก็ได้จากโซ่ต้องแถมก่อนอะไรนะอ่ะได้อ่ะเต้ตะมวยโดงนะ ชุยชุยอันมาสบองตัวนึงประมาณ2ปอนด์อ่ะนะเอาเตะเก็บดำยมมาดาวผมมาเตะเนี่ยสกแม่เอาต่อเหมือนแตนอ่ะรู้ไอ้นักท่ามันลุกมั้งเก่งกัดไฟเหรอยมกัดไฟไปนะไปนะ มึงก็สบองสร้างสร้างเหรอสบองหมื่นนั่นยับอ๋อเด้อันนี้จะให้แกตรายตรายตัวโยโย่เอ้ยเอาเยอะ อูจะรอมันเต้นนะนี่ในรูตราเนี่ยตัวมันจานนั่งอะนะฮะยิงจุดลูกจ้าพูดว่าบอกเนี่ยเอาพลุ่ยอืมจ้ามันก็รู้มาไหมปีเมื่อเทียมไอ้ไงยังบอกจ้าเด็กก็ดักมาจ้าหนึ่งจ้ายิ่งอัดครบเข้าตรงอ่างเลยจะรอมันเต้นเหรอไอ้เนี่ยฮะ โอนโกนมันโกนไปโกนไปไม่ดูเรื่องไหมเนื้อแจ่มเป็นตัวเมื่อยอ่ะเมนเหรออืมแค่มันจังแจ่มยมจะเอียดไปด้วยจะเอียดไปจ้าวจะได้จะบิดอ๋อแกบับแกบับเนาะนะอู้สำนักอ๋อมันเต้นด้วยอ่ะสมกันละกันโลมาไอ้นักโฆษณาดีนี่ไม่ ตักไม่หล่อฮะสมมุติได้ไงตักละกะโลปีเดี๋ยวโจก็เจ็ดได้ตักละกะโลมาจ้าบ่บ่ใจได้สุใจได้อย่างแล้วจะเอาทุกเหตุผลตักขาดถ้าได้เอาตัวลงโจเต็งเชิญก็จะนั่งไงเอาตะกาโพเจ้าได้ใจเข็มโอ้จ่าใจก็ปุ๊บไม่ยังพักใจให้รู้จ่าใจเข็มติ๊กติ๊กบ้านหูกาดน่า เอาเยอะเหมือนไอ้ไปเยอะเลยเจ้าแทนเลยไอ้กันไอ้ครอบกับลักลวยยังไม่ได้นะบุกรอลักมาทางนั่งมาเมินแถมเอาไปลักมาขอละเป้จะมาเมินหนึ่งเออเยอะก็จะอันนี้มาเมินแถมเยอะเลยป้านี่จะอันนั้นเมินแถมเยอะเยอะทำจับมาทำงานทำจับ ทำไมต่อไปกับปุ่มมอนก็ผมทาจะรอปลุกเองจ้าเอาปุ่มอืมนี่กับสุดาลเหรอไม่ได้แล้วเนาะเอาแต่ลุกอันนั้นเกิดเผาอับจูที่ตะวันเลยจ้าโยมโยมเจ็บโจยังไงจ้าโจไปมาโยไปใช่ไหมมาสุดวยตัวได้เอาแต่เมนรู้จักดัดเต้นโยมจะมาถ่ายเพราะไอ้พวกยังยำไปมอนรวยบาร์ได้ได้ยังอย่าเผาสกอร์อันนั้นอ่ะเกี่ยวกับเพลงเด็ดที่เพลงเส้นสมุน เจ๊กับเพชรเจ๊กเขาเล่นนั่งอ่ะนั่งมือกับเพื่อนตาลูกเพื่อนตาลูกเพื่อนแล้วยังถ่ายสกอร์สมนุกได้อืมนี่ก็จะเสียงดาวมุ้งนี่มุ้งฟูมวยอ่ะเจ้าเล่นน้องหาลูกชายเสียงปลุกอยู่อ่ะผมหมอนอ่ะ อันนี้ไอ้ทางเกียงโลมาเมื่อปูนมากันเลยไอ้ติงมาโลมาอืมอะไรบัตรตุนยังไงคนจังคนจังบ้านคนจังได้บ้านเนี่ยตะปิงยังไงตะปิงยังไงตะปิงยังไงหนึ่งมือ
phong trọ thong ở dương mình hả? Mình mến lượng bốc đấy, ta lượng y tinh đá lại nhé mà nhìn lại nhé. Là khi đón mắn mùi mắn mùi mới bua này tinh mình đang tinh tre tôi tinh chân muối mà đang gì cái tre sang nhớ nữa bay bông cái lan tinh lan này cái lan tinh lan mà cái lô mà hả có là phơi sao dạ mà cái lô pi mà lấy phèm phuan nhưng mà cái tôi giờ pi cho phèm phuan ui chuột men cho mà phóng nổ phô hoa cho cái phèm phuan này. Yeah, I know what this is. This is the giant scorpion. Chà đầm rầy à, nếu mà tôi dẹ nó mùi màn mùi pi bòn 50 cents ở đây ấy. Bóng ơi anh ấy nhắm đã chôn mất ở đây ấy. Vì ở miền phư miền ấy ấy chứ bá ấy chứ mà chua lên đi ní chứ có miếng chợ cổ cách nhau là giật một chắc phải ở đây tìm mình ở bãi xa nó mình một cách đi chào là nó cũng phạm nhau nó bộ khiêm công xuống mới nhá mình đang cái trơ bà phân nào đi check out the needles lucky that I asked her xong năng là ơi cũng xua ôi ôi sủi sâu. Đang chăng giọt cầu mà. À đi xong nó bay 4 ngày rồi. Tâm chiên ngăn nắng hảo tên bàn đây rồi. Oh my god. So crunchy. Sủi sâu mà. Cái kẹt tí quá. The Cambodian giant cockroach. This is a water bug. Check it out. Ni ya na sok mai yeng khai kalat ba na ni kalat tak ba hay vì ai nơi không kia bàn đây vì ho giúp giúp á nè wow thôn mê wow so this is the giant water bug 50 cents but pipon mình tạo ruột chia đưa slap chướng remove the wing chơi gô mày 50 cent mày ấy cho mà bên này. Việt Nam. Lo em tên à. Nhiều cọp lắm. Pan pan này anh sẽ chào lo mình là cái bé.
bạch bồ tràn. Ông con chào anh bông. Ông con chào. Ôi giờ toàn tiền đi mẹ. Nhi anh đi mình scot thnot na anh chay ta. Anh chay ta mình scot thnot na. Chay ta scot thnot bị sập lọ. Ồ. Ồ, anh này 10,000. 6,000. 6,000. Cái lọ hơn thằng. Anh nó giật lưng cái lọ bà bông. Cái đó, cân tự nuôn. Chà. Ba chay lan cân mà na. Cứ thua này nhỉ. Cứ thua thôi. Cứ ô, là miến này nè, vì muốn nó luộn nó khăm mục ra lơ. Ôi, miến bảo là nè, bà này miến tố luôn nè. Miến bây ấy, miến là câu tích. Miến mát. Miến mát. Ba, miến tố. Bông đẹp thuật à, thà, có đây chơi mơ con. Đang nguyện. Con đang ấy. Đang ấy. Đang ấy. Nó tiếp đây. Ở con này nó chăm ban. Ở con này nó chăm ban. Scott nào đi đồ liên khoanh trụ kìa. Đi liên. Cái này nó. À ôn can. Cụ làn dương phê nhảy. Ôi dồi ôi. Cho mà thân này, nếu ôi phụ nơi mình hay chất lỗ à. Bạn mơ sức là mà chan. Phụ mình ơ hỏi chọn sắp hông ôi tới tiệt, ôi tới tình. Thôi ở tình vô vinh mà chan nâng. Skrp. Mắc lô mà. Anh ơi, mẹ này bọn anh ấy mở đông nước miền tập sửa lập. Bởi là đông đi tập hàng sửa lập. Ừ. Không phải bà. Tốt năng ấy. Anh ấy lạc lô ấy. Anh ấy lạc lô ấy. Mà lạc lô mẹ nó. Bà mà phao nó. Này, cái này rồi à, crop thông thông ơi, cu bà này. Rồi vô à, crop thông thông á. Rồi mua mua bà. Nâng này. Nè. Cái lô được cái này nè. Cái lô được cái này cái này mấy còn tao dùng thôi. Mà chan mày nè, lấy vô tao bạc. Ừ. Nó cái ơi vậy này. Cái ra cái chan phlần. Tên rồi à? À thế anh chăng ai khuôn. Đã mất. Kêu miên là chăng sọt, nó miên là khổi sọt chăng. Ai khuôn. Kêu nó chết không bị kê. Nít chăng là sọt khổi sọt. Lạc khổi sọt hay năng sọt nào. Toàn tập phía chỗ phó. Thật của sai. Hãy nhìn Scott nào. Tất cả này rô xì một cái nó. Anh lụi như mày đã. Lạc lô băng. Tinh rồi con. Đây con này. Ấy, thằng này mà nói tờ. Ừ. Thằng này mà tờ. Anh trời. Cô. Vậy rồi em. Cô nắc thế vậy nó nùm mấy nhỏ. Con ta ruột đó. Sạc thuốc, sạc thuốc ta môi. Sạc thuốc ta môi chạy. Dù về anh. Ở đây cần gì vậy sao này. Chị không mà đây này nè, không mà đây.
Cái tỷ lệ côn này đang từ ô có thông thông mà ô à nú hả nâng có thông mà nó có thông thế mày chưa có họ thế có thông thông men đó có thông thông ok giờ nó mui có thông ai đó lấy chỉ chụp ôl đó nè nó có này chỉ chụp ôl mấy nhân nữa nó có thông mà nó có thông à thông man mình đã lấy chai cái sao bún này quay lo cho mình thời gian sau này anh ấy cho mình no cái đó đang tiếp về nhưng mà mình mơn của mỗi năng pal quá rồi mơn của mỗi năng pal á pi mơn bay pi mơn bay pi mơn bay ê pi mơn bay ờ cái đặt pram tới ba nụ bên mà phòn cái đặt pram đô la này mà cho mơn miền sao lỡ mơn đã sao 4 phòn ờ chẳng trao bây giờ ờ bên tràn bà con pram mẹ vô ấy mày bật trí hả bật trí hả mà cái lô mà mày tại khăn hồ mấy nhá tao cái lô tao bày phong tao nhưng mà mình chăng tê à trọng sắp bao nữa cha anh nói mày chẳng bao prap này tinh phó này gió mày nó kia chạy chọt thăm luôn xong mà cái lô tiên bây giờ để khối sai à cảm ơn á xua xuôi hay đi chụp ai anh nói cái men hàm phơi sáng này phơi sáng sẽ được không phải kẹp men hàm phơi sáng này chà men này nó xuôi lên tên á men này phơi sáng phơi ô hai mà men phơi sáng này phơi sáng thì gọi chư tao thấy cái đam mô dân chi sáng đam mê lắm anh hàm phơi sáng anh hàm phơi sáng phơi con phơi con anh ơi toan phong ở đan đai đọc đai bơ đau chạc sang bơ sang nhưng bạn hồ không mà hồ mà anh toan là đai khơi mà toan chiêng ta mà toan khơi như vậy nhưng mà nó ở đan lụ bơ đau chạc nó là ở tụ ở chơi chứ chứ phải lăng nghe ấy á ôi ngoa ba xong mới là một cọc cũng mình nào lưa đây ở cút mà to so đôi tập đỏ ha say tia đây rồi mọi người nè mai còn là khơi sọ chẳng rớt ui xong say mình xong lôi thuốc say tính bao tọt tọt mà nó hết rồi mới bài con mới cây la lên của man bài con mới đi phòng buôn anh lấy này lụa mà nó hai môi giờ to tơ môi mai mà nó anh xong rồi giờ thế ấy tính bài hô có hoàng ngày nó mai phòng ngọt bài ngọt bò à mình say còn từ lôi lôi mình này ua ôi quá cua tình bà hô ôi giáp á tình cái phơi cả thuốc ta môi xem không mình kẹo tô ấy kẹo tô ấy bà đây một sọ khơi chẳng rốt
này tụi tôi yên ăn lối mày à mừng tâm mặt tinh tế phơi sang ngó bài phơi trọt bao phơi kia sao làm phơi tật mồm phơi kẹo sấy kẹo ấy phơi kẹo tật mồm ấy nè phơi đâm trong tay ngó bài phơi trầm tật cò thế nghe tầm an nó còn mấy chị con à thế giờ tầm muối đi mình được phía vào à con này vừa tầm nào ta hiện tại được bật thùng chắc sập mà sáng sẻ mình đã nó máu đấy à không được sao ở sạp chân phần của họ men sổ phải thô phè một con men ở sạp với phần này biết phải em đã chạy sạp món này đã bảo lứ ôi rồi kim bố coi được pi tiêm không mà sbal mà pon bay sbal mà pon pram ôi mình con trăn rồi ăn bài tê bắt mông mẹ mô ta sa phải có mẹ to mà chú tinh một thong bố chú tinh một thong mà còn lại mô chú tinh một thong mấy cái mô cho mày này đâu có mẹ con không đây mà phụ ở màn mà phụ không có phụ ở màn không đây mà phụ ở màn phụ ở phụ ở phụ ở phụ ở màn có 5 rồi không This is palm seed. This is a young palm seed. Phải cái bài phong chay bài phong chay bạn chàng bố chân bố học bên chân bố ăn chân à không bạn được kia bố không bạn được kia đi bạn mấy người không bạn không bạn đây không bạn đi không bạn không bạn không bạn không bạn không bạn bạn mỗi chân xem một mỗi chất chân bộ với chân kìa nơi tầng đấy á chân ba chân mang vi à vi nhà bộ khéo luôn bộ hãy trói ra vào lươn kỳ nó bộ phép lươn bộ hộp lươn đi không được đôi chất đồ nó à ba chặt này chặt này là nó giống như cái này.
ខ្ញុំទៅឆ្កាប៉ុន្តែបើស្នែងញ៉ាំដោយអានឹងវាល្វីងហើយបើស្នែងចិត្តអានឹងអស់ទៅវាស្បាយយកល្វីងហ្នឹងបាទស្បាយយកល្វីងហ្នឹងបាទសាច់ខ្នោតហ្នឹងអឺគេថាញ៉ាំអានឹងចង់រៀ អត់ហើយអត់ហើយបន្តែវិញទៅហូបលៀងបងបូលោកទៅទៀតបាទគាត់ទៅតាមរបស់ខាងនេះហើយមានឡានហើយពេលបាទអត់ថាទេឡានហ្នឹងក៏ពេលវាដល់ចត់ចត់ហ្នឹងខាងផ្ទះមែនបាទខ្ញុំមិនដែរដឹងដែរបងតែគេថាញ៉ាំអានឹងចានពេលទៅរៀអត់ទេចាំធ្វើពីពោះហ្នឹងទៅឃើញម៉ៅយ៉ាងធ្វើពីវាទៅពោះទីតាំងហ្នឹងក៏បងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសម្បល់ខ្ញុំទៅពោះបាទហើយលោកជឿថាខាងផ្ទះវិញគាត់អញ្ចឹងវិញហើយវាមានទៀតអឺ จอดจะจอดจะเป็นยังไงจะเป็นวิ่งอันนี้เตรียมป้าชิ้นงานด้วยนะเวียดนามเวียดนามมาอ๋อเป็นเรียนนั่งงานเรือก็ได้ก็มวยเป็นเรียนนั่งงานเรือเป็นเรียนมีไหมนั่งงานเรือคุยดูเสร็จยังคุยกับผมด้วยจ้าก่อนนะ ไปด้วยแฟนมีปลาแฟนกล้ามหรือก็แฟนสลาแฟนกล้ามหรือก็แฟนสลาจังหวะนี้มีปลาไอ้ที่ยำยังไม่เติมเกล็ดมาโลได้คนไหนเอาตามมาโล bỏ cho mấy tớ vô chụt tới vì một đầy trần bỏ mùi hả bỏ thì bỏ chân hả chú em chú mùi mùi bên Finally, I got it. Sweet and sour. Cool, man. Oh. Wow. You look more mud than chang. Cool feel, hey. Ô anh ấy My God Đã tới khi đôn ta mà à Quá khổ nhờ Ê, thả khổ nhờ Quá Nam mà còn lâu mấy hả
Phải mà lòng chết. Phải một cam. Phải một cam rồi có phải. Sả lạ. Sả lạ. Bọn bọn chọn đăng thảo rút chiếc dạng này. Bạch pháp đi. Mưa nằm mốc nhóm nó đăng ấy. Ủa à. Nhà đi. Ủa à, mấy anh ấy chú ở to. Bà hai pu hai chạm mày hai à pu yap mình tên say sát say sát ơi